Mndru ajelia, mba lazima nutsuwa maututu, ya ulindila tushile lijau djema, wandru wawaswili, insha Allah Taala, wandru watukufu, ikao ni mndru nga urutsu wambelo mba, wandru wa pvani, wasilindila lijau, na matwabibu, watsodjo nalo, wahejo ufanya zo hazi, isahi uripare djabu djema, insha Allah Taala. Apvo ndi humakinishani, amba wanadamu wafete, be, wele ungatu mwana Idrisa rungwa mana weya makini, tranquille, mana asinda djabu djema, insha Allah Taala. Shukran. Aha. Insha Allah Taala, yo nde message nkuu rakopvendza rimwambieni, rimmakinisheni, amba pvapvo wasi risilala pvani, hata meso asubuhi, insha Allah Taala. Ritsodjuwa zadunga hoho na kula itso waki worto. Kwezi ikao ni mndru nga wana mtru, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mauri namna ikao wengine mwa wasi, wengine mwa makomori, walio mabarani, walio ndrani, walio Bushini, wasidjizisa masuala mengi yalekiana na msafara wa markabu tukufu yatru Akadi, ole utapara pvasani raha mkashuka Mondzi. Tsorengeni mwambeni wammakinisha amba wantru wa markabuni, rangu midi wantru wa deme, ritsopara na ngani, rapvani risila d'organisation ya kushuka Mondzi. Ama mali tuseze vile tumkalisha kwa Nyasi William, kawaye dhwamana, menguma madhwamana wa i agence Akadi, arve maelezo mengi, areleze shatsonga ntrini, hata uparle razini rilio na ngani na rongo halo rilio au large, raha karashuka Mondzi kwezi. Tafadhali. Naam, salamu alaikum, wangalizi watukufu, ikao made mrangalio le razini nani, marahaba, mwananyasi. Mardeli mwazijua, au muzijua le razini nani, markabu yanyu Akadi, ifanya msafara pvo djana, entre ya midi 20, ulawa Ndzuwani, uja harumwa shisiwa sha Bushini. Pvapvo ridja taraimu waswili hunu, raipara ntongo za 10 heures ya mtsana pvani, ripara réseau, harumwa izi réseau, à partir ya zi réseau, ripara réseau, na mengoni mwa zi message za handa razo na zilo internet zeno mbio, za hukamba i sirikali ya Bushini, le razini ibaya i mipaka yahe na Komoru, na harumwa zintsi za Afrique de l'Est. Mana hari apparemment i choléra iregea Komoru. Wami personnellement ntsirongoa, mana mtsajua, mtsaona noti ya shikomori yalawa, ma choléra ilawa tsijua. Mais bon, zo mtsinga zo, zo tsi zangu misila gwadeza i hazi. Pvapvo le razini ridjipara harumwa i bahari ya Majenga, marimi, pvani rangu asubuhi. Bon, lera rakangia ikatsi lera za uka marde midi, wamana ringia midi, midi hunu wantru wenda malagoni. Pvapvo wasi ribaki ta 2 heures, marsilina, martso de midi, ngo dja ripare habari mba, sirikali ya hunu itowa noti mba kapvatsi markabu itsodjo deme. Pvapvo, sielewa huka ma madhwamana wa Komori walo hunu, walo Mondzi, wasina zimbio zinamna pia ya uka mba ripare ndzia, ripare ndzia, le passage la tulinda livinga pvani, la hafadhwi Mondzi mana mardel muzijua, pvwa walo wawade makodjo zunga unono hunu, pvwa wanazioni makodjo soma, pvwa wantru wa mira makodjo dzalia hunu, pvwa pia zitrongo, pvwa walo pia zikalite pvwa kodjo fanya biashara ra pia Mondzi pia pvanu. Pvapvo, au système zatru mbele za Mwezi Mungu mba tsoparwana solution ya haraka rujweri, lawe mana bahari ntsi nyangu, twala bahari lazima na dubri ya pare Mondzi, ili avumulie, angalie na zadunga. Marahaba mengi mwananya William, hata pale razini wako, kalima tuzo mtini mwambilwalo, ni wantru walo na toma jula msafara nkwezi. Na hupara zile razini kapvatsi kalima wasera lijua mba lahur kalimi, lahur makinisha, tsi eli wantru ngo moja mba wantru, ma représentants watru, madhwamana watru walo Mondzi, wana zimbio na zijuhudi pia wa eno be ntrongo ya daula. Pvapvo yo tsi ntrongo ngatiti, yo tsi ntrongo ya mtru, ya directeur wa compagnie, tsi ntrongo ya agence ya compagnie ini, cas de force majeure yaja. Na ini épidémie, partout zo rarongoa Bushini, ana zai haki waja mwana asili ya maradhi ya mgilia, zo taabu. Na ka kweli adisho Komoro arongoa malo ya pvapvo hatro, Mwezi Mungu atsora hafadhwi, arisedze wadonu pvontsi djuma na urusongo, minu minu mo usongefu donu, kamana zinu usongefu. Leo ungila nansi yede uzungu wa maisha, ubadilisha fikira, uzungu wa unono utsaha ilmu. Leo nakadja ridjipara maradja tarwaswili pvani, tarime pvani. Ribaki marsilinda, pvapvo zo taabu. Na pvwa stambia, pvwa passage pvali stambia, wantru wa devani, pvwa kalile, pvwa kalile, pvwa ile zo taabu, pvapvo na rimile ri Mungu. Ili ya mutru, mwambie, Mwezi Mungu, ale, ati, mastabu si, angalie solution, itsoka unyangu na wasi, arifanye tashina rivukile mpasa. Inshallah, soleno commandant, asirambia mba, par information mba kwa docteur alio pvani, apvingana des instructions ashe, isayo, para mahadisi, wantru wa elewana. Justement, namba docteur ahedja, so para djabu djama, inshallah taala. Biidhnillahi taala. Ewa, marahaba. Shukran. Apvo ndina mna kuzo tukufu wa nilevu, ikao ndi lazima mwamkia, mwamkia udiamu, karengesa sura jumla ya situation yinu le Razini, amba wantru le Razini wanangani, ritsorongoa, wa au large, toujours rangu midi, berle pvani ri, lindrao amba wantru wapare djabu, washuke montsi, inshallah taala. Apvo ritsomwambiana amba, wantru wa makini, na makinishana, amba kawasi mtru ajelia, amba lazima nutsuwa maututu, pia ulindila toujours le djabu, djema, wantru wa waswili, inshallah taala. Apvo watukufu, ikao ni mudru nga ritsomwambiana amba, wantru wa pvani, wasilindila djabu, na matwabibu, watsodjo ngalo, wahejo ufanya zo hazi, isayo uripare djabu djema, inshallah taala. Apvo ndi makinishani, amba wanadamu wafete, be, wele ungatu, mwana nyetrisa, arongwa, mana weya makini, tranquille, mana asinda djabu djema, inshallah taala. Shukran. Aha. Watukufu kwezi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mauri namna ikao rika rimwambiani ujoni, amba rangu midi ra rilio large ya ipori ya Majenga, karapvulwa iruhusa ya sushuka montsi. Pvapvo ndo mmakinisha mana topale Razini kwa masuala mengi yarishukiao, mufanya jeje, muisi vole jeje. Resere gari mwambia amba topale Razini, wantru wasilala markabuni. Usiku wa leo risuvitsa markabuni, rilio au large ya pori ya Majenga. Hata meso, insha Allah taala, ukwahisha, nderitsodjuwao ifaraha yalala amba risili tsarishuke, au jeje, au jeje. Be Razini pvani karishili mwambiani yangi na ujumwa pvapvo, katsuka usiku wa leo risuvitsa markabuni, insha Allah taala. Pvapvo namke makini, namlale mtulie, be le Razini ra markabuni, c'est normal, wantru watsolemewa, be le Razini tsasi risifulwa na madji rinwe, na shahula rile rikurwe, isa iyo, ripara ntsindzi rilale, insha Allah taala. Pvapvo, rakomakinishani watukufu kwezi zi famille za ahali mulio Komori, mulio mabarani, ikao masuala mengi yasishukia basi mfanyishe, markabu ya kadingi, hata barabasani, kamsira mia ndrongo. Resere gari mmakinisheni, amba le Razini ra markabuni, na wasi, risilala markabuni. Usiku wa leo, risuvitsa markabuni pvani, insha Allah taala. Iyo nde message nkuu rakopvendza rimwambieni, rimmakinisheni. Amba pvapvo, wasi, risilala pvani, hata meso asubuhi, insha Allah taala. Ritsodjuwa zadunga hoho, na kula itso wakiwo ritsomdjidzani. Wa ila liqaihi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ala dawam.